Tapi Nabi 1400 thon nyang ka u likot, geuklik ubé raya, geuhôi geutanyoe, geutanyoe na teupeu nan rot inoe. Seumayang tan, puasa, aneuk teumeunan-meunan nyoe. Meukaleuh deuh. Tapeuhanco keuhidupan aneuk. Kita menghancurkan imannya, menghancurkan Islamnya, gét-gét geujok aneuk keu geutanyoe lé Allah. Tapeuhanco aneuk nyang beukumah. Bak tamita péng yakin, bak tapeulahé jih di teungoh maté, bak tamita péng keu jih, bak tapeuudeb jih rab-rab maté droe teuh. Awak watée dudoe Teungku man saboh tacok aneuk tarhom lam nuraka. Ayah macam apa geutanyoe nyoe? Mak macam peue geutanyoe nyoe? Bak tapeulahé jih baroe jih meudarah-darah, nyawöng-nyawöng teukarab glah ngon badan. Bak tabi ié sung-sung sakét lam punyueng. Óh watée ka rayeuk Teungku ka tabi keu rimueng, tajok keu syaitan. Kita berjuang untuk menghancurkan, siap mati-matian demi tajak tiek keuturonan dalam neuraka. Ka jeuet piôh akai lagée nyan. Kiban cara tadi, kan tajak, ka tapeugah bék salah tadeungoe. Artinya kita merasa nyaman di saat mereka tak dapat, tak punya ilmu agama. Aneuk hana seumayang biasalah lam donya nyoe. Sabab ka meunoe keujadian tangieng, aneuk ibuka aurat alah biasa. Aneuk geutanyoe hana gét geutôb aurat, aneuk geutanyoe hana sopan dengan kehidupan syariat, hana sopan dengan syariat, maka nyan hal yang normal bagi geutanyoe. Rasulullah pernah menangis sejadi-jadinya watée teuingat keu geutanyoe padahai meulahé teugohlom. Baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis. Pada suatu ketika Rasulullah neumong, geutanyong lé sahabat, "Ma yabkika ya Rasulillah? Kenapa engkau menangis, wahai Rasul? Apa yang ada masalah?" Nabi hana neuseuôt, ié mata brét brot-brot nyang na deuh su. Nabi teungoh neupeuseungkak dada. Ié mata Nabi bulut bajée. Geutanyong lé Rasul, geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa kamu menangis?" "Ishtaqtu li ahbabi, aku rindu kepada mereka. Aku merindukan kekasihku." Lôn mo nyoe karena lôn ingat lôn keu ureuëng nyang lôn sayang. Ada mereka yang sangat-sangat aku sayang. Lôn weueh lôn, han meureumpok lôn ngon awaknyan. Padahai awaknyan cukup sayang di keu lôn. Ituri lôn hana, sapeue-sapeue hana, tapi dumpeue jipeubuet. Ureuëng droeneuh na kheueh neupeubuet na neueu lôn. Neukheun lé sahabat, "Alasna bi ahbabika? Adakah kami ini bukan kekasihmu, ya Rasulullah?" Neujaweueb, "Keu la, bukan. Antum ashabi. Ashabi, kamu itu adalah sahabatku." "Man sahabat, ya Rasulullah?" Nyang ureuëng neupeugah droe kekasih droe teuh, awaknyan gohlom trok, tapi até trok teungoh awaknyan itanyong lom. Lôn han trok untuk lôn jak meureumpok deungon awaknyan. Inilah nyang mengganjal dalam até lôn. Nyoe kheueh nyoe lôn mo, wahai syedara-syedara meutuwah. Lôn klik, neupeugah lé Rasulullah. 1400 thon nyang ka u likot, Nabi ka neuhôi geutanyoe, "Ummati, wahai umatku, aqimis shalah." Ka neubri wasiat lé Rasulullah. Nyang keujeuet geutanyoe watée trok watée seumayang, nyan jak seumayang. Pakon, meunyoe bahasa taungkapkan ataupun na nyang tabaca daripada pemahaman-pemahaman, geupeugét alamat, salat itu adalah kompas kehidupan. Na judul, artinya na ureuëng tem teumuléh, geupeugét deungon bahasa nyang mudah taingat, nyang mudah taceurna, salat itu adalah kompas kehidupan. Dalam sehari semalam, periksalah lima kali. Keupeue? Karena meunyoe reusak kompas teungoh tajak teungku, han tatuho woe. Meunyoe tanyoe taneuk woe bak jalan nyang beutôi, taneuk woe lé geutanyoe keupada teumpat nyang tatuju, yaitu syurga, aman di alam barzakh. Kita memulai dari mana? Dari arah mana? Maka lihatlah arah kiblatmu. Siuroe simalam tanyoe geuyue seumayang limong watée. Keupeue geuyue seumayang limong watée? Geuyue kupaih kompas, bék sisat, han trok dalam syeuruga. Karena dalam sembahyang na perbuatan, na doa, na bacaan, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, jangan biarkan kami tersesat dalam perjalanan. Tetapkan kami dalam agama-Mu, ya Allah, supaya perjalanan kami sampai kepada syurga-Mu. Jot uroe teungku, sigohlom takeureuja lom, kupaih kiblat tadi ke. Kupaih kiblat beutimang, Ka timang, jak lom. Lagèe awak jak u laôt. Nyan na ureueng jak u laôt hana geutem kupaih kompas. Salah-salah teungku. Kon eungkôt geureumpok, maén. Kan geumita eungkôt, até geureumpok lé ureueng maén nyan. Hana meuhawa, deuk-deuk droe lam laôt. Hana paih kompas. Asa, pareksa sigoe treuk. Nyoe na timang mantong tajak. Keupeue geuyue pareksa siat? Watèe ka sisat jiôh, ka beu-o dawa-dawa. Ka jiôh that sisat. Nyan ka jeuet 2 jeuem sigoe geuyue ngieng lé. Maghrib, ka malam. Nyoe ka malam. Bunoe maghrib. Geuyue pareksa kompas sigoe treuk. Na seumayang maghrib. Artinya, sudah sampai waktumu untuk membenarkan arah. Meunyoe isé imé lé angén, imé lé bakat bèk jiôh-jiôh that. Meukarat that bak tawoe, gohlom teuntèe sép miet kapai teuh. Gohlom teuntèe sép miet bot, gohlom teuntèe trok bak tajak bak tujuan. Watèe sisat nyan teungku membutuhkan energi yang sangat panjang. Payah tamulai dari angka 0. Karena ka malam arah beutimang. Insya geubi panyang watèe, karena éh hana meuteuntèe. Pupah sigoe treuk. Keupeue? Tapupah arah 'oh watèe tanyoe taneuk jak éh ataupun tanyoe taneuk istirahat, supaya watèe jaga singoh beungoh bèk teukeujot. Ban jaga teungeut, sigohlom teubiet, hadap kiblat, hadap kiblat ilèe, hadap Ka'bah ilèe. Keupeue geuyue hadap Ka'bah sigoe treuk? Supaya kamu tahu bagaimana arah pulang lebih cepat. Nyang teuh arah nyang paih. Maka Nabi neupeugah, "Aqimis shalah." Óh lheueh nyan neuwasiet lé Rasulullah geuyue mita ileumèe agama. Neuwasiet lé Nabi, aneuk geutanyoe dan keuluwarga geuyue jaga. Wahai syedara meutuwah, watèe ka lheueh wafeuet Siti Aminah, na teusoe tanom, dua deungon Ummul Aiman geutanom. Aneuk miet usia 6 thon, tidak ada bantuan siapa-siapa, geucok kayèe lé Ummul Aiman. Nabi Muhammad neujaga mak. Mak dalam lumueng hai, ho neuh geutuléh mak lam lumueng dalam pangkuan. Nabi nyoe meunoe neuduek, neucok kayèe lé Rasulullah, nyoe meunoe geucungké tanoh, geucok. Dua-dua ngon Ummul Aiman, ngon kayèe hana cangkôi. Geukueh gurun Sahara nyan ngon jaroe droe keu Rasulullah. Ie mata ru, meugreb karab, mak meuninggai. Seberapa besar goncangan hati Rasulullah. Nyang keujeuet Nabi beutôi-beutôi neutanggong jaweueb keu ureueng nyang hana peujeuet-peujeuet aneuk yatim, sampai Nabi neukheun, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah." Siapa saja orang yang mau menanggung, siapa saja yang mau menanggung beban para yatim, wa li ghairihi, dan yang bukan yatim, nyang teuh nyang bukan yatim, nyang kon fakir miskin, awak fakir miskin, dan lain sebagainya, ureueng nyang meukarat, termasuk lagèe mualaf nyang tapeugah bunoe, nyang teungoh tapeugah rumoh. Nyoe lôn koh bunoe sengaja lôn koh, takot-takot hampa. Ya, keunoe ka mita seumangat teuh. Hai, kan keudroe ku. Hana lom, gohlom pernah lôn mita seumangat, gohlom. Walaupun di dayah lôn, ureueng nyoe ka lheueh nyang trok-trok ka lheueh geungieng. Na lôn peuudeb dapur umum keu aneuk yatim, fakir miskin, yatim piatu, aneuk fakir miskin. Tapi gohlom pernah lôn ho jalée. Pakon? Ka lôn cok aneuk lôn. Ilôn pih tanggong jaweueb droe ku nyan. Bèk jeuet keu pengkhianat lagèe tapeugah bak droe, lagèe tapeugah bunoe. Ilôn pih teungoh lôn buktikan, ubé ék lôn peubuet, lôn kon pengkhianat. Lôn keuneuk ci peubuet. Nyan aneuk miet nyang kana nyan. Nyan hak lôn, tugaih lôn. Bu nyang na lôn bri, eu na ureueng keuneuk bantu, bèk meurusan ngon lôn, jak ju keudroe u dayah. Meurusan ju keudroe, meurumpok ju keudroe. Lé mualaf nyoe jih nyoe, wa li ghairihi dalam kata Rasulullah. Ada orang tanpa perjuangan geutanyoe geuteurimong dakwah Nabi mangat-mangat. Mudah-mudah geuteurimong. Meutamah aju ata nyan. Maka uroe nyoe lé mualaf meutuwah nyan ka lheueh kamoe lakée bantu ateueh nama pergerakan BMU WPU nyang neupeudong lé Ayah Sop, lôn ketua umum. Nyoe ata nyang tapeugah nyoe artinya neulakukan rumoh nyoe geutanggong jaweueb lé BMU Gerakan Peduli Umat yang ingin berbagi dengan umat Nabi Muhammad, tempat di Abdya. Peureulée péng 116 juta untuk dua boh rumoh. Rumoh peue tapeugét? Semi permanen. Cuman meunan-meunan, peugét triplek. Deungon bajet dana jih, saboh rumoh daerah 30 juta ataupun leubeh bacut. Teugantung leubeh bacut nyan ngon kheun utôh. Karena dua boh rumoh, aneuk phon tamong Islam, dudoe seutôt keuluwarga. Ramé geuh. Uroe nyoe tinggai, kon lam rumoh teungku beuh. Meunyoe ka na rumoh hana tapeugét. Sabab tugaih BMU, jok nyang hana. Meunan nyang ka kamoe niet. Pane péng ma biya? Nyoe lôn jak-jak lagèe nyoe lôn peugah, soe nyang tem bri lôn jok. Lôn peugah barangkapat lôn peugah. Pakon lôn peugah nyan? Hai lam Quran meunan geuyue. "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Tidak ada hebat perkumpulan manapun walaupun itu banyak. Hana lagak, hana galak geuh Allah perkumpulan-perkumpulan, walaupun apapun namanya, illa man amara bisadaqah, kecuali pada perkumpulan itu ada orang yang mengajak orang lain untuk bersedekah. Watèe kamoe sapat, beudôh, galang dana, keupeue? Keu agama. Aqimis shalah, waktu zakah. Agama tak berjalan, tak cukup Islam dengan sembahyang mantong. إن الله وملائكته يصلون